aleyküm, dostlar! Yañı seyaatlarğa azırsıñız? Biz azırmız! Bugün biz Qırım Venetsiyasına, acayip ve qıntavlı bir şeerçikke yol alamız. Endi añladıñızmı? Demek, bilet endi bizde ve biz Balaklavağa yol alamız. Biletimiz Aqyarğa qandar ve anda cemaat naqliye vastalarğa oturıp, biz tamam şu güzel şeerçekke kelecemiz. Dostlar, biz Balaqlavada, tek baqıñız, mükemmel! Amma er şey nevbetnen tarif etecemiz. 2004 senesi qıntavlı ve güzel şeer öz 2500 yıllığını qayd etti. Bazı menbalarğa köre, şeerniñ adı eki qırımtatar sözlerden ibarettir, yani balıqlı ava. Tesadufen degil, kerçekten de balıq tutuvınıñ tarihı şu körfezde pek bay. Samaya krasivaya ekskursiya. Bu ufaçıq şeerde diqqatqa lâyıq olğan yerlerniñ sayısı pek çoqtır ve tamamında siz acayip fotosuretlerni yapa bilesiñiz. Şimdi kösteririk. A, meraqlı şey, yalı kenarında belli yazıcı Aleksandr Kupringe bağışlanğan abide tura. Balıqlavada yaşap, o bir çoq eserler yarattı. Turistler onıñ burnunı sıypamağa seveler, aytalar ki, böyle yapsañ, bütün arzular kerçekleşe. Şübesiz, bu şeer ebediy sevgi şeeridir. Onı bir kere ziyaret etseñiz, iç bir zaman unutmazsıñız. Tek hatıra içün foto yapmaq unutmañız. Şeerniñ eñ populâr soqağı, Nazukina yalı kenarı. Mında er vaqıt çoq insan ve qalabalıq. Qavehaneler, tükânlar, ekskursiyalar ve ilâhre. Acayip müit. Söz sırası, Balaqlavada bir çoq qıntavlı qavehaneler bar ve mında içilgen qave sizge tahminen 200 rublege aylanacaq. Şübesiz, bu şeer ilhamlandıra, manzaralar, satıcılar ve raatlanmağa kelgen turistler. Fikirler uçıp kete, tek men ve güzel Balıqlava. Nazukina yalı kenarında Qırımnıñ, ğaliba, eñ yahşı yahta klubı yerleşti. Çeşit renkte beyaz, güzel yahta ve katerler. Olarnı siz, elbette ki, kirağa ala bilesiñiz. Fiyatı, diqqat, eki biñden başlap, tahminen 200 biñge qadar. Tek tasavvur etiñiz. Tamam bu suv naqliye vastasız Balıqlavanı tasavvur etmek qıyındır. Yahtanı alıp, siz açıq deñizde yalday bilesiñiz ve, elbette, dostlarnen beraber vaqtını şeñ ve meraqlı keçirmek mümkün. Romantika, deñiz, Demek, teklif etemiz. Nazukina yalı kenarınıñ soñunda Balaqlavanıñ şeer Yalısı yerleşti. Amma çoqusı turistler bu yerni degildir, başqa yalılarnı seçeler. Ne içün? Birinciden, mında alışıqlı qum degil, beton. Ekinciden, mında çoq katerler yüreler. Şu cümleden, siziñ raatlığıñızğa tesir etken bir çoq şeyler bar. Amma bir şeyge baqmadan, insanlar mında er vaqıt çoq. Balıqlavanıñ suvlardan zevq almaq bir kimsege bir şey keder etmez. Körfezniñ başqa tarafta da bir yalı kenarı yerleşti, onıñ serlevası, Tavriçeskaya. Tavriçeskaya yalı kenarı, mından açılğan manzara da iç bir kimseni pervasız qaldırmaz. Amma bu yerniñ esas diqqatqa lâyıq olğan yer, mına bu müzey. Yürüñiz! Suv astında gemilerniñ müzeyi. Men onı çoqtan ziyaret etmege arz ete edim. Tamam şimdi bunı yapacamız. Yürüñiz! Yer astında unikal müzey yerleşe. Onıñ pek meraqlı bir tarihı bar. Sovetler Birligi zamanında tamam Balıqlavada gizli obyekt quruldı. Mında özek darbesine qarşı cevap berip olacaq yer astı gemiler yerleşe edi. Tafsilâtlı malümatını ise bizge müzey hadimi Svetlana tarif etti. Demek, müzeyniñ acayip tarihına dalamız. У нас здесь представлена миноторпедная часть. Здесь раньше подготавливали торпеды для погрузки на подводные лодки и для стыковки их с ядерными боеголовками. Здесь представлены сами торпеды, которые подготавливали, это учебно-разрезные торпеды. Можно посмотреть внутренние части торпед, ознакомиться с ними. Все коридоры в подземных сооружениях называются патернами. Это подземные транспортные коридоры. Длина транспортной патерны заводской 296 метров. Мы сейчас с вами находимся в месте, где скала над нами достигает самой высокой своей точки 126 метров. Та самая скальная крыша, которая должна была защитить объект от ядерного удара. У нас в музее находится настоящая подводная лодка. Это диверсионная подводная лодка, сверхмалая, Тритон-1М. Лодка рассчитана была на два водолаза. Они в полном снаряжении садились в кабину. Кабина, куда они садились, заполнялась водой. И лодка транспортировала их до места назначения. Предполагалось, что лодки должны были уже снаряженные торпедами с ядерными боеголовками выйти из канала, на выходе из Балаклавской бухты погрузиться под воду и выйти из бухты уже в подводном положении, то есть незамеченными. Перед нами сейчас проходит основной канал. Длина канала 608 метров, ширина от 24 до 10 метров. А на вот таких тележках их перемещали. Весит тележка 996 килограмм, но перемещается по рельсам достаточно легко. Двигали такие тележки вручную. Можно посмотреть, как эта тележка двигается в реальных условиях. Укладывали на тележку по два контейнера весом по 850 килограмм каждый. Pek meraqlı ekskursiya, dostlar, mıtlaqa bu müzeyni ziyaret etiñiz. Amma içinde men kerçekten de azçıq buzladım, şu cümleden küneşte qızmaq da teklif etem. Niayet, katerde kezinti, yürüñiz! Yalı kenarında ekskursiyanı alıp barğan ve başqa yalılarğa ketirgen. çoq katerler tura. Tamam bu limandan oturıp, siz meraqlı kezintige çıqa bilesiñiz. Biz, misal olaraq, Vasiliy yalısına qadar marşrut seçtik. Birinci saniyelerde nefes tutula, deñizden Balıqlava daa da acayiptir. Balaqlavanıñ esas diqqatqa lâyıq olğan yerlerden birisi, onıñ acayip ve tekrarlanmaz yalıları. Bu yerge zevq almaq içün insanlar bütün Aqyardan ve aslında bütün dünyadan keleler. Tek baqıñız! Qıntavlı körfez ve ter-temiz suv, raatlıq içün mükemmel bir yer. Çoqusı turistler deyler ki, bu yerni begenip, yıl-yıldan mında keleler. Biz olarnı pek yahşı añlaymız. Dostlar, bizim yayınımız Qırım içün faydalı olmağa tırışa. Şu cümleden bizim taqımımız böyle qararğa keldi, er bir yerde ya da şeerde biz Vatanımız içün bir de bir güzel areketlerni yapacamız. Vatanımıznı daa da temiz yapmağa tırışacamız. Balaqlavada ziyaret etilüvi içün teklif etilgen daa bir meraqlı yer, mına bu Çimbala qalesi. Bu şeerniñ eñ qadimiy Tarihiy abide, şu cümleden onı ziyaret etmek mıtlaqa teklif etemiz. Amma oña yetmek içün sizge küç ve sabır kerek olacaq, amma biz aqiqiy seyaatçılar, şunıñ içün bir şeyden qorqmayıq. Balaqlavada yerleşken Çimbala degen Ceneviz qalesi. Qaleniñ divarları ta deñiz yalısından qorulıp kele. Şu qale tarihiy sırlarını saqlamaqta. Qalın ve yüksek divarlar şeerniñ sakinlerini qorçalay edi. Menbalarda yazalar ki, qaleniñ qalın divarları Qırımdaki mermer kireçtaştan yapılğan. Tek baqıñız, nasıl manzara! Mında, men eminim, er bir insanda ilham peyda ola. Mende ise bir güzel fikir peyda oldı. Şimdi mında mına böyle acayip manzaranen güzel bir raatlığını ya da piknik teşkil etmek. Amma bir şey azır degil. Aqiqiy seyaatçılar er şeyge azırlar. Menim taqımım super! Acayip Balıqlava, o er taraftan güzel, onıñ er güzel köşeçigi birleşip, dersiñ bir büyük, tekrarlanmaz resimge çevirildi. Dostlar, ilham aqqında biz tesaddufen aytmadıq. Bizim taqımımız endi nevbetteki seyaatını planlaştıra. Şunıñ içün biz ile oluñız, Millet telekanalından ayırılmañız ve Qırımnı seviñiz!